Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milieu lazournen pour sa Mardi le 27 Septanm. Dan nouvel ozordi, Lakour Konstitisyonnel i rezet demann bann avoka pour le trwa ziz dan ka ki'n ganny anmennen kont 10yenm lamannman Konstitisyon. Dan sesyon Lasanble bomaten, Minis pour Lasante i donn detay lo ki gouvernman pe fer pour adres bann defayans dan Minister Lasante, osi byen ki nivo servis ki piblik pe aktyelman gannyen. Pour komemor Lazournen Mondyal pour Festival Tourizm, in annan divertisman kot Botanical Garden. E lo kote enternasyonal, biro Prezidan Larisi i admet ki'n fer en fot dan fason ki i pe mobiliz dimoun pour al lager Ikrenn. Annou vwar bann nouvel an detay. Lakour Konstitisyonnel in rezet demann bann avoka pour le trwa ziz sorti dan ka ki'n ganny anmennen kont 10yenm lamannman Konstitisyon. Sa lamannman i fer provizyon pour militer fer bann loperasyon avek lafors lapolis. Julio Moustache ti ankour bomaten e i anmenn nou bann detay. Dan en ka istorik devan Lakour Konstitisyonnel bomaten, Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden, ansanm avek Ziz Mohan Bhuran e Ziz Brasse L'adeline, zot in zwenn pour ekout ka ki'n ganny anmennen kont 10yenm lamannman Konstitisyon pei. Sa lamannman ki Lasanble Nasyonal ti aprouve, i fer provizyon pour lafors militer Sesel travay pli pros avek lapolis, sa i menm si pei pa dan leta dirzans. Se biro Ombudsman ansanm avek Lasosyasyon bann Avoka e Komisyon Drwa Imen ki'n zwenn ansanm pour anmenn sa ka devan. E pour konmanse bomaten, le trwa avoka ki pe reprezant sa trwa antite ki pe anmenn sa ka devan, ti an prive demann sa trwa ziz pour sorti konman ziz dan sa ka. Sa demann in ganny rezete e Sef Ziz Ronnie Govinden in donn sa trwa avoka, Davino Sabino, Conrad Lablache e Georges Robert, 14 zour pour fer zot laplikasyon an ekri avek dekwa rezon akoz zot krwar ki le trwa ziz i merit sorti dan sa ka. Ombudsman Madanm Nicole Tirant-Gérardie e avoka Mohammad Sali ki pe defann Leta i donn zot apersi. So the position of the President, the National Assembly and the government is that they will be objecting strongly to the petition. The matter today that's been raised by the petitioners is whether or not the bench of the Supreme Court should recuse itself. That matter hasn't yet been served upon the respondents. When it is, we will then take a position and respond accordingly. Recuse i en modalite lalwa, en teknik lalwa, kot si ou santi pour dir sa ziz i annan konesans dan en keksoz, i annan en lenplikasyon dan en keksoz ki ou pe met devan li, ou demann li pour tir, Kreol i dir sa tir lekor, konmsi pour sorti dan sa case pour li pa donn son zizman ladan. Lefet ki sa trwa lenstitisyon ki annan en devwar konstitisyonnel pour sirvey Konstitisyon, i santi pour dir Konstitisyon, sa lamannman Konstitisyon in ganny fer dan en fason ki nou pa krwar i en bon fason, i en fason ki devret ganny fer. Se sa ki nou pe demann avek Lakour pour rektifye sa, ou pour donn gidans a lavenir pour ki mannyer keksoz i ava ganny fer. E lentansyon se zisteman parski nou tou le trwa, sa lenstitisyon i krwar lamenm fason, i vwar keksoz lamenm fason. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti dan Lasanble ozordi e i ti pe reponn en kestyon irzan sorti kot dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay. Msye Pillay ti oule konnen ki gouvernman pe fer pour adres bann defayans dan Minister Lasante, osi byen ki nivo servis ki piblik pe aktyelman gannyen. E dan son larepons, Minis Peggy Vidot ti dir ki sa kantite defayans ki pe ganny sizere i pa leka ditou. Dan mon refleksyon personnel, mon forse demann mon lekor en kestyon. Ki defayans e ki kantite defayans ki annan dan Minister Lasante ozordi ki ti napa avan sa gouvernman ti vin o pouvwar? Mon larepons, Msye Speaker, i senser e onnet, se ki i annan bokou mwens. Annefe, depi ler sa nouvo gouvernman in pran bat, toulezour nou pe redres e adres serten defayans e avek travay dir nou bann staff devoue lo tou nivo, nou pe amelyor sistenm lasante toulezour e elev moral. Dan sa dernyen de lannen ki'n pase, nou'n konmanse e dan de trwa mwan nou pou fini konstri nouvo lopital La Digue, ki Digwa ti'n ganny promet e ki ti paret ki lannen apre lannen ti reste en promes vid. Sa i elev moral staff lo La Digue, akoz zot konnen ki byento zot landrwa travay pou pli konvenab. Nou'n komanse e nou pe al termin konstriksyon lekol NIHSS ki ti'n abandonnen. Sa i osi elev moral etidyan ek staff kot NIHSS. I pou ede pour nou atir plis etidyan pour pran en karyer dan lasante kot nou manke. Bann ki ti santi ki fer sa traze sorti dan sid pour al nor, East Point, i tro bokou pour zot fer toulezour. Moral staff ti ganny eleve ler zot ti kapab donn swen pasyan COVID dan en fasilite izolasyon. Ankor, sa gouvernman in batir sa fasilite dan en pli pti gin letan posib pour anpese nou vwar pasyan pe ganny sonnyen dan koridor parey nou ti vwar dan medya dan serten pei. Gouvernman pou annan en rezis pli kredib e konplet lo tou later gouvernman ki'n ganny apante e anrezistre, enkli lo Praslin. Se Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ki'n dir sa bomaten dan Lasanble Nasyonal. I ti pe reponn plizyer kestyon bann manm, enkli pour MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ki ti anvi konnen ki kantite kare later Land Bank i annan lo Praslin. Minis Rangasamy dir ki pou kapab donn sa lenformasyon enn fwa ki sa rezis i konplete avan lafen sa lannen, e i pe ankouraz dimoun pour ed son minister idantifye bann later avek potansyel devlopman. Pour le moman, i napa kare later Land Bank ki dan lanmen minister pour alokasyon imedya. Me avek bi pour ed bann aplikan Praslin parey tou lezot aplikan, nou pe demande ki bann manm piblik i idantifye bann later gouvernman si zot okouran, en fason ki antretan nou kapab kontinyen esey deblok enn de sa bann aplikasyon o pli vit posib. Si bidze ganny aprouve par sa Lasanble byento, pour komans en proze Land Bank Salazie ki pou donn nou anviron 8 kare later pour alokasyon. I deza annan bann later ki nou'n idantifye e ki nou'n met a latansyon PS e osi CEO SIA. E mon kestyon i, eski i annan serten travay ki zot pe fer regardan sa bann later? Eski i pou annan bann diskisyon avek lotorite distrik ek DA pour nou gete petet ki nou kapab fer lo sa bann parsel? An prenan kont konman nou vwar sa bann kare later, nou bezwen fer sa bann analiz teknik pour nou vwar ki pli bon fason nou kapab devlop sa proze lo en stratezi ki soutenab e ki aplikab an relasyon avek Planning Authority, ki son land use requirements, etcetera. Apepre en kenzenn touris in ganny sans gout bann diferan gato, chips e dite kreol pour komemor Lazournen Mondyal pour Festival Tourizm. E tenm pour sa lannen i Remazin Tourizm. Zofisye Senior pour Destinasyon, Lizanne Monchéry, i dir ki sa lannen zot in deside fer li diferan, dan plas fer li kot airport, zot in vin fer li kot Zarden Botanik. La isi dan Botanical Garden, kot bann touris dan 9 er bomaten, 10 er bomaten, i annan touris ki monte desann la. E nou pe fer li Praslin, nou pe fer li La Digue osi. E dan bann landrwa fokal kot touris i mouvmante dan lazournen. Pour nou zwenn tou touris, pa zis sa ki pe vin lo airport sa bomaten, me selman tou bann touris ki deza dan pei, pour nou fer zot sample en pti gin sa servis tradisyonnel ki nou annan. Parey ou war ozordi kot nou kiosk, nou pe servi bann dite tradisyonnel. I annan en pti pe dite bigarad, en pti pe dite bann bazil, dite bazilik, i annan dite gro bonm. Tousala nou pe fer en degistasyon dite tradisyonnel avek bann pti manzay kreol. Par egzanp, ou pou war nou moulouk, ou pou war nou bann chips bannann, mayok, apre i annan gato bannann, gato piman, tousala nou annan la, nou pe fer touris konmsi zis sample en pti git sa ki nou annan an plis. Nou a lafen nou bilten Bile Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.